Вітаю, сябры! Гэта ладны пераклад на каранях і вытоках добрага канала. І сёння я раскажу і пакажу вам, як падарожнічала па Менску у пошуках беларускай мовы. Хацела праверыць, ці падтрымаюць мінчукі зварот на роднай мове. Што ў мяне атрымалася, зараз убачыце. Звычайная статыстыка ў звычайным раёне. Глядзім. Ну, вядома, я не буду нікога паказваць. Па-першае, гэта не этычна, па-другое, на гэта рызыкоўна, ну і проста непрыгожа без дазволу некага здымаць. Дастаткова будзе галасоў, праўда? Я думаю, што гэтага будзе дастаткова, каб наш з вами эксперымент атрымаўся. Рушым. Зараз завітаем у адну сімпатычную кавярню і паспрабуем пагутарыць з гаспадарамі ці там з афіцыянткамі па-беларуску. Што атрымаецца, цікава. Хадземце. Нешта я цяпер не бачу на тым месцы, дзе раней была тая кавярня. Ну, трэба спытаць у кагосьці. Можа, завітаем у гэту кветкавую краму. Зараз завітаем, спытаем, дзе яна. Дзень добры, даруйце, я тут шукаю кавярню. Мне здаецца, она тут недзе была паблізу ці не. Такая вось у такіх вось лавандавых колерах. Да, они были, они переехали в конец дома. А. Туда, в конец, где аптека направо, там Вайлдберрис будет, и вот там у них вот теперь этот логотип, там, не знаю, открылись они сейчас или нет, но вывеска уже висит. Все, пойду праверу. Дзякуй вялікі. Ну што, першая спроба аказалася з адмоўным вынікам. Маладая квяточніца не адказала мне па-беларуску, і тая кавярня, якую я шукала, якая пераехала, яна яшчэ не адчынілася на той момант. Але ці мала ў Мінску кавярняў? Глядзім далей. Добрый день. Скажите, а что вы параіце смачненького у вас? У нас есть миндальный торт. Ниже это с рикоттой и грушей. Вот этот вот карамельно-ореховый. Это Наполеон и медовик снизу. Гэта які яшчэ раз вы сказали? Груша, рикотта. І што? Груша и рикотта. Рикотта А. это сыр такой сливочный. А колькі каштуе? Все по 7. Всё па 7. Ну добра, тады калі ласка латэ і вось гэту з грушай і рыкотай. У маладога чалавека буду чакаць, так? А вам с собой или на месте? Не, на месцы. На месте. Тогда присаживайтесь, мы принесем. Добра. Вось гэта мой грушава-рызотавы тортик. Зараз буду яго спытаць, але настрою зусім няма, праўда. Лепш па-беларуску б. Мне так адказалі. Сумна, але ўсё ж такі я яшчэ паспрабую. Вось зараз зойдзем у аптэку і што ж там спытаць? Можа, нешта заспакаяльнае, таму што я ўжо нервуюся, што ж я пачую там. Давайте рушым. Добрый день. Ці ёсць у вас такія таблетачкі раней былі для рассасывания с глогом боярышник? Немецкие. Заспакаяльныя. Есть. Ёсць? Можна на іх глянуць? Конечно, можно даже купить. Так, колькі там? А давайте. Одну? Одну. Мгм. А как бы это называется по-белорусски? Глох, глох. Мгм. Я помню, что где-то читала раньше. Мгм. Что-нибудь еще? Недастаткова, дзякуй вялікі. Всего доброго. Ну, карацей кажучы, каментаваць тут няма чаго. Добра, што хоць аптэкарка пацікавілася пра глох. Ну, а я рассмактала тую таблетачку таго самага глогу, супакоілася і пайшла вандраваць далей. Ну, Я зараз гуляю па парку Чалюскінцаў. Ну, звычайна, тут, вядома, больш народу ў выходныя, але зараз абедзены перапынак, ну і матулі з дзеткамі могуць гуляць. Таму ўсё магчыма, я спадзяюся, мы каго-небудзь сустрэнем. Ой, якое прыгожае у вас лісце, добрый дзень. Да. А гэта чыё лісце? А это вот этих, это орешник. Гэта арэхі? Да. І это яны такія вялікія? Яны не падаюцца такімі А ну тут вялікімі. вот кажется, что вот они маленькие, а есть такие прям огромные. А, так вы выбирали просто? Да. Еще я была вот там как-то вот какой-то орешник, прям совсем огромные листики, там вообще вот такие. А вы для нечага? Да, я для фотосессии. А. Буду картины свои снимать. Ну, все, добра. Для интерьерной съемки. Ось, поспехаў вам. Спасибо большое. Да пабачэння. Доброго дня. Добрага дня. Як жа цяжка будзе гэтую глыбіну, гэтую гармідар гэты, вось перавярнуць свядомасць людзей і каб яны зразумелі, што мову трэба трымаць і мову трэба развіваць і проста на ёй гаварыць трэба. Але мы адолеем, але мы ўсё зробім, калі будзем разам. Ух ты! Дзень добры. А подскажите, калі ласка, вось для сабачкі такой старэнькай, ці ёсць у вас які-небудзь корм падыходзячы? І уже 13-ы год. Сухіх. А, і вітамінкі яшчэ, калі ласка, параіце для яе, можа, які-небудзь. Такія ёсць для сеньораў, ведаю. Зараз толькі які зубы. Ну, ёсць, дзякуй Богу. Все на месцы. Вялікая? Сярэдняга памеру 16 кг. Бадняжка. Возрастная. Вот. А яшчэ у нас умова, у нас яна гэтую курыцу яна ніяк, у яе, алергічная рэакцыя ідзе на курыцу. Сёння вот, которую с утра провести. Зараз людзі прывязуцца. Ес, сябры мае, нам адказвалі па-беларуску. Это было вельмі прыемна. Так хацелася расцалаваць мне таго хлопца. Ну ўсё, цяпер усё буду для сваёй дэські купляць толькі ў гэтай краме. І ўсім сябрам сваім буду раіць. І хоць пакуль руская ўсё ж такі гучыць часцей, але не ўсё так безнадзейна, вы самі чулі. Эксперымент на сёння завершаны, але будуць яшчэ. Гэта быў ладны пераклад на каранях і вытоках добрага канала. Гаварыце, калі ласка, па-беларуску. Да сустрэчы, сябры!